Wantrouwen ei, e kos ei ta un kos ku bo por, e ta tangibel pa nos, siendo ku nos a demostrá den pasado ku realmente nos no tin e kapasidat ei? No, pasobra e ta un konsepto hopi vago i probablemente e ta dependé tambe di bo komportashon, bo komportashon den pasado, pasobra bo por skibi kiko ta riba papel, pero si bo komportashon den pasado a demostrá ku bo no ta konfiabel, ku no por konfia bo palabranan, esei ta un punto mi ta sigur i mi ta papia di Hulanda, mi por papia na nòmber di Hulanda, pero pa mi komo yu Kòrsou esei ta un punto di preokupashon. Afirma. Pero bo ta kere awor ki nan ta bai switch di repente? No, Mi, mi tin mi Pasobra dudanan. 2010 ta, ta e mesun momento Tambe ku ku ta nos a kere tin, ku e switch, etcetera. exactamente, ta tin tambe bou di kabinete Rhuggenaath tambe a firma sierto kos pa bini reforma ku plaka, esei nos no a kumpli kuné. Ke men na ami tin un gezond wantrouwen den lokual ta pará riba papel ei. I pa bini bèk Mi ta kere i m'a bisa esaki me dos aña pasá, ownership ta importante i pa mi ownership no tin ke ber ku bo ta dependiente, bo no ta independiente komo pais. Ownership, i esei awor aki un tiki ku mi pechi di Nashonnan Uní den proyektonan di desaroyo, ta importante Pasobra e ora ei esun ku bo ta bai yuda tambe ta sintié parti di e proseso. Pasobra bo por yuda un hende, pero abo ta bisa, ey, abo keda ketu, sinta den un huki. Si bo por imponé. Anto ami ta bai mustra bo ku ami ta bai yuda bo, ami ta disidí unda mi ta bai yuda bo I tur e tipo di kosnan ei ta trese resistensia. Ta pas mas den nos tempu, no? Ta kosnan di tempu kolonial, tempu di subordinashon den sierto sentido. Sí, pero lo bo keda strañá kon te ainda e ta tuma lugá. Si mi kue un ehèmpel, e manera ku China ta hasi su negoshinan fiando sèn na otro paisnan, hopi bia imponiendo su kier riba Esun di e hendenan ku e ta bisa ku e ta bai yuda. Un otro tipo di kolonialismo lo bo bisa? Sí, un imperialismo chines tin awor aki, esei ta un otro tema ta bon pa. Por poko nos a era kai aden tambe no? Nos a era kai aden nos mes tambe. Sí, anto pero te ainda tin un ex prome minister ta adora tur laga nos bisa tur paso ku Guangdong Zhen Rong Dal y loke Xi Jinping bisa, pero esey ta un otro un tema, e ta preocupante si, pero e parti di ownership mi ta contento cu awor aki nos por bisa nos tambe ta sinti nos parti di e proceso cu tin den locual nos a firma, pero ta keda si e aspecto cu nos a demostra den pasado ku nos ta firma sierto kosnan pero nos no ta kumpli i nos no ta sigui lokual nos mes a palabrá. E e bisa e parti di sweche bo tin duda den dje? Bo ke duna tòg si benefisio di duda? Naturalmente, laga nos ban Por wak. ta nos ta un otro prome minister otro siman ku su kabinete ku ta perform di otro manera? Kisas, bo no por sa nunka den e parti polítiko, Pero nos lo mester warda, mi ta kere ta tres luna segun e akuerdo nan firmá, kaminda ta bini un raportahe di e unda nos ta, di e asina yamá stand van zaken di di e uitvoering, di e uitvoerings entiteitennan i e esun ku tin na Hulanda tambe ku segun mi. Eksakto. Anto einan nos por mira, pero si tin un kos, anto esei Van Huffelen a bisa tambe den un karta na Tweede Kamer, pasobra henter e asuntu di landpakket aki e no a keda di parker tur e tempu aki ku nos ta rèk akiña, pero. Por sierto, ami ta tenido hende ka kuestioná por ta ta un tipo di voorschot riba un areglo mutuo. Ken bo ta kontra koho E landpakket ta parti di e koho, pero bo ta sigui si ku e landpakket, no tin un areglo nobo, anto bo ta sigui dal bai normal manera ku e kos ei. Pero bisa, Tenminste, empíricamente e kos ei no ta klòp serka mi, ku bo a tuma un voorschot riba e loke ta bai bin. Awo e nesesidat ta grandi pa bo hasi reforma, esei mi ta esei mi no ta desmentí, pero mi a haña straño ku hopi hende tòg a, inkluso esnan ku tabata kontra Coho, a aseptá ku tòg a sigui ku e landenpakketnan i e uitvoeringsorganisatie den e periodo di tres aña ku ta diskutiendo henter e asuntu aki. Kasi, sí. Esei ta remarkabel, mi ta duna bo tur rason. Pero si bo mira kiko a sosodé den e tres aña aki, konforme un karta ku Van Huffelen a skibi na Tweede Kamer, ta ku e no ta bou di preshon di loke a hasi tenda kompará ku loke mester a hasi den ehekushon di e landenpakket. Sí. Awor, Alex, e tin konferensia di prensa, e minister sa sinta pará huntu ku ku sekretario Rizal van Huffelen, ñu'en ta referí na e karta krítiko pa Tweede Kamer, en ta keda manera un skòp na. Si mi ta sinta einan komo prome minister lo mai un skòp na, pasobra e por a bisa mi tende ki mi tin un karta manda Tweede Kamer, bon ta hasiendo e trabou manera mester ta, pero bo a para einan krea impreshon ku ta euforia, onderling vertrouwen, etcetera, pero Un karta bai Tweede Kamer un rato despues pa bisa nan ku abo no ta kumpliendo. Kon mi tin ku interpretá e kos ei? Bon, sumamente no elegante di parti di Van Huffelen pa hasi asina. Mi a yama Alessandra dos lenga ayera, pasobra el a krea impreshon bonita, kos, enton despues un otro lenga ku ta bisa algo otro. E por tin ke ber ku politika tambe hulandes ku manera nos por sa Awor aki ta un tiki den turbulencia. Despues. Tabatin tin reunionnan importante den debate di Tweede Kamer. Hasta gobierno por cay hasta. E por cay y tabatin conversacionnan interno tambe tras di porta of trai porta cera caminda tin cu bay. Por cierto debate mester a tuma lugar ayera pero pa prome biaha den ultimo binti aña Rutte ta mal ayera. Si. Nadie lo come un coro bes, pero mi ta kere ta e buzulanga di e resultado di eleccion ta un rol. Pero E awe tin cu confronta Tweede Kamer. Ja. Sigur sigur y E pasobra nan ta mi mester haci un wak. pregunta riba esey, pasobra e cambio di cultura na Hulanda lo por tin su implicacion pa nos tambe. Nos ta tene mucho poco cuenta cu esey. Pero ban bek riba e hecho cu bo ta para eynan den euforia, anto ta bay un carta pa Tweede Kamer. Abo si bo ta prome minister para eynan, con lo bo a interpreta e cos ey? Lo mi no tabata contento y lo mi a puntra y kisas puntra personalmente ta pakico a hacié. E tin tur su derechi di hinca cos den carta, enton por cierto por ta despues nos por papia riba e aspecto aki. Van Huffelen no a papia cos cu no ta berdad den su carta. Pero bo mester sa tin un consumo interno, tin politica, anto e ta un politico el a informa un parlamento cu ta consisti di politico tambe, ke men elegante no tabata pasobra Esei un rol el a. un poco di el a haya un mocion di desconfiansa? Esei por ta un rol? E por ta un rol, por ta. So hopi hende sa cu poco di el a scapa, el a scapa. El a scapa na wowo di Angua. Y tin e, mi ta kere bo ta mira e rond mundu, tin e necesidad awor aki pa politiconan ta mas tof posibel den nan lenguahe, den nan comportacion, caminda probablemente nan ta sinti cu esey ta apela na nan base di votadó. Bo no por ta esun cu ta muchu give and take, bo mester demostra cu bo ta dal man riba mesa, anto maske cu bo a firma algo cu bo tin cohones pa manda bisa parlamento, corda nos a firma, e ta bay costa pueblo di Hulanda hopi cen e cos aki, pero ma ma waarschuw nan pasobra nan no ta comportando nan mes. All politics are local, di ser. Exacto. Exacto. Esei tambe ta un rol pa konsumo interno di Tweede Kamer. I mi ta suponé ku Tweede Kamer lo tuma nota di e hecho ku e ta ta selebrá huntu ku e otronan. Sigur. I nan lo bis'é tende ki e selebrashon ku bo sta tin e karta aki ta aki. Pasobra na Hulanda si nan ta laga e kos aki pasa. Mi ta imaginá mi ku algun frakshon lo pidi e kos ku bo a bisa ei ta kiko e kos ei ta eksaktamente. Ta kon bo bai di akuerdo ku un kos anto finalmente bo mes ta reklamá ku no tin progreso. Sigur ke men ki garantia bo tin? Si ami tabata un parlamentario di Hulanda den Tweede Kamer, lo mi a bisa pakiko bo ta firma ku hende Ku bo mes ta bisa nos awor aki bo tin tiki konfiansa den dje, paso su komportashon di den pasado a laga deseá, paso kada bia sea nan no ta hasié e lokual nan mester hasi òf nan ta schuif e kos nan dilanti. Ku ta dos akusashon ku mi ta di akuerdo kuné, pero ku ta akusashonnan basta serio principalmente y no y no coherente cu e hecho cu ba para ey dilanti ta smile ta duna elogio na principalmente minister president di Aruba, esun di Corsou y tambe Sint Maarten den cierto sentido. Mister Santo ta tin otro documento cu a circula cu ta bisando cu e loke Hulanda priminti durante e coho, porque ta parti financiamento, como de bekijk af hopi menos cu loke a priminti originalmente. Ta tin e loke bo menciona di gabinete Rhuggenaath prome ta tin e pakete di pa haci economia mas resiliente tempe. Exacto. Anto e ta tin un evaluashon, tin un diskushon si e realmente e proyekto ei tabata un proyekto ku a resultá si òf nò. Aparentemente el a logra pa gran parti, pero nunka nos a mira e evaluashon di dje. I ta e sènnan ku tabata disponibel e tempu ei lo mester a bai den e koho, den e totalidat, mas sèn a bin e pandemia, etcetera. Pero algun hende a bisa mi obviamente ku si bo mira bon loke Hulanda ta ofresé pa e invershonnan ku mester tuma lugá, ku nan ta realmente hopi hopi ménos ku tabata idea originalmente. Ki bo a mira di e parti? En bèrdat el a val op seka mi e aspekto ei di invershon. Loke tambe a val op, Mariano, mi a papia algun bia kaba ku falta den e proyekto aki mi ta mira e parti di durabilidat. Ta pará nèchi ku despues kuater aña bo por pidi pa alargá dos aña mas, pa alargá dos aña mas. Pero kiko ta bay pasa ora yega na final? Anto ku esei mi ke men kon duradero henter e trayekto aki ta si bo no ta hinka atenshon na fortifiká nos kapasidat institushonal. So, un dado momento, esei ta un dje kosnan ku nos a sufri kuné, nos tin yen ministerio, pa kuminsá ku e parti di gobièrnu, ku no tin kapasidat institushonal. Nos a pone demasiado hende eiden sin kapasidat, pasobra nan ta primu di tal òf pasobra nan ta suegro di tal. Ke men kapasidat institushonal pa aworó. Anto si bo tin un pais, si bo ta un pais ku ta kere den outonomia, den hasi kosnan bo so òf mas tantu bo so sin hende mester tene bo man, Anto lo bo a pone muchu mas énfasis riba e parti di kapasidat institushonal. Desaroyo di rekurso humano interno bo ta referí. Eksaktamente, i no solamente esei. Sobra ki nan konsulta nan ta bai kobra masha hopi sèn. Eksakto. 6 mion florin a saka pa e tijdelijke werkorganisatie. Ku ta masha hopi sèn mes. Pero kiko ta pasa ku e institushon? So ora nan bai, bo miedu ta ku nan lo bai ku tur rekonosementu, anto nos a keda den Nos a keda den mesun situashon. Si bo no traha riba kapasidat humano, ke men riba e proyekto di ken bo ta atraé pa bin traha, ki tipo di hende, kon bo ta dun'é formashon, ki tipo di checks and balances bo tin den bo ministerionan, ku manera nos sa òf manera ami mes sa tambe, tin tiki checks and balances den bo ministerio. Kon por ta posibel, i awor aki mi ta pensa riba dunadó di trabou manera Nashonnan Uní, kon por ta posibel, pasobra ayanan e no ta posibel, ku a drenta un petishon, anto el a drenta via di e kabes, anto nos a duna Mariano e petishon i pa e traha riba dje. Kon por ta posibel ku no tin niun bèl pa bisa ku e petishon ei ku Mariano mester traha normalmente den dos siman te iseka Mariano tres luna. El a bai den un lachi. Awor mi ta dis ilustrá ku esaki mi ke ilustrá ku bo mester tin banda di ken bo ta atraé, bo mester tambe tin e posibilidat pa tin checks and balances, konsekuensia, accountability. tambe den bo aparato. Anto esei normalmente ta bini bou dje kapítulo ku yama hisa kapasidat institushonal. Anto esei for di den komienso maya falta di dje, te ainda mi ta haña falta di dje i mi tin miedu ku na final dje trayekto aki nos ta kai den un bashí ku eksepshon dje consultantnan ku si ta bai kas laga nos bisa ku un pòtmòni bòl. Reimu. Pa un rato promé ku ayera ta tin diskushon tokante si e asuntu aki mester a bai Staten si òf no, si gobièrnu mester a duna informashon na Staten. Nos a mira un kultura diferente na Aruba lo pa sigui e kaminda Prome Minister Wever Croes tantu despues di e cumbre na Sint Maarten pero tambe durante e proseso konstantemente ta ta informá su komunidat i promé ku el a bai firma el a tene un bijeenkomst, no un zitting, pero informá Staten riba e desaroyonan. Ki falta nos? Esei ta un bon pregunta, pasobra awor aki Staten, segun mi, no por hasi mashá ta sea bo ta akseptá òf rechasá. Ma mi un analista hulandes a bisa ku si Staten rechasá ta un moshon di deskonfiansa. Sí. Sí. Si bo mira e dokumentonan, bo bisa esaki nan loke nos a ke, básikamente bo ta Ba rechas'é. Ba rechas'é. Tempu ku mi tabata den asuntu di firmamentu di tratado fiskal, Na un dado momento ora bo caba pasobra dicon bo ta bay Staten te de laster si bo ta sinta negosha cu un pais riba un tratado fiscal. Bo no por ta asina cu cada bia bo tin cu bel parlamento pa wak hey mi por haci tal cos e tambe ta bel su parlamento pa wak bo ta haña bo cu un proceso mucho largo. Ke men bo mester tin cierto palabracionnan haci Di antemano ku Staten, anto abo ta negoshá. Anto e resultado dje negosashon ei ta bai Staten despues ku el a keda akordá entre dos paisnan. Ke men Staten por akseptá òf rechasá. Staten no por bisa, ey, by the way, manera ami a kaba bisa awor ei, laga nos hinka un kapítulo chikito asina aki kaminda nos ta papia di kapasidat institushonal. Òf nos ke mas sèn. Of nos ke mas sèn. Esei ta imposibel. Awor, lo a bisa, téknikamente kisas ekspertonan tin rason pa bisa ku no ta tin e nesesario pa konsultá ku Staten, pero tin un kos di étika parlamentario, tin un kos di demokrasia bibu ku hopi biaha nos a skibí. I mi ta kere nos a mira bon ku señora Wever Croes ta praktiká e parti, un demokrasia bibu, e no ta skibí ku mi mester bini nan, pero mi ta duna informashon tòg. Unda e diferensha ta sinta? Bon, e diferencia mi ta kere ta den con abo ta interpreta democracia. Ami ta totalmente di acuerdo, pasobra tin algo Pasobra ta un cos cu ta mara nos cuater aña, no? Sí, cu ta hopi. Anto probablemente e ta mara nos, laga nos bisa beyond e E cuater aña. E cuater aña di e Dos be cuater por lo menos. No, no, mi ke men di e gobierno aki. E gobierno aki probablemente a mara tambe e proximo gobierno. Wak, tin algo cu ta, mi ta kere ke ta bon skibi y describi, pero bo ta bay Staten y bo ta busca e gevoelensnan di Staten prome cu bo haci cierto cos. E gevoelensnan ke men, bo ta bin bisa Staten, ey, ami tin idea di haci tal, Anto tempo ami nos tabata den gobernacion nos hacié na varios ocasion cu cambio di leynan fiscal cu e minister di finansa ta bin y bisa wak mi ke haci tal cos esaki ta e intencion mi ke sinti bosnan gevoelens anto si un si un fraccion of mas hende bisa si minister pero e locual bo ke haci si di prioritisa tal bario riba tal bario mi no ta haña ke esei ta bon. Si bo ta un bon minister, un bon minister mi ke men un minister demokratiko, bo ta tene na kuenta kiko tabata e gevoelensnan. Ke men pa bin bek mi ta di akuerdo ku bo, nos mester tabata muchu mas transparente ku Staten den lokual nos ta hasiendo ku Hulanda y locual Aruba si haci cu su pueblo. Pasobra ami tin un problema otro, Alex, cu ta e parti aki caminda cu nos ta reclamando deficit democratico den e Reino. Anto e caso aki a demostra cu nos tin deficit democratico interno. Bo gobierno no mester bay Staten, granted. Pero. Manera bo ta bisa ta bon pa skucha e opinion di Staten den un periodo kaminda bo mes ta bogando pa riba otro temanan den Reino nan skucha bo. Pero bo mes ta duna e mal ehèmpel interno ku bo ta laga otronan tende di bo riba puntonan. Mi sa si bo ta komprendé e dilema ei. Totalmente Ku di ki kara mi ta akuerdo. bai para na julio o na IPCO pa bisa ku tin défisit demokrátiko den Sí. Reino? Ami ta parlamentario hulandes ta bisa e tende ki bosnan ta tin un défisit demokrátiko interno ku un areglo mutuo ku bosnan no a regla, anto bo ta bin regla ora ki nan bin reklamá ku tin ku tin défisit demokrátiko den Reino? I tin mas ehèmpel. Wak, Pakiko nos ta hasié? Pasobra nos stima di ta víktima. Nos ta bisa tin défisit demokrátiko, nos no ta wak serka nos, nos ta ban wak mas lewi. Anto tin algun minister ku tabata den posishonnan klave òf èks minister, nan ta stima di papia di défisit demokrátiko den Reino. Awor, bo a duna e bon ehèmpel aki. Laga mi bai un otro. Si bo no ta permití derechi igual pa un grupo minoria akinan ku ta e grupo LGBTQ pa e tin e mesun derechinan ku e hendenan heteroseksual, parehanan heteroseksual, den por ehèmpel mi ta papia di kasamentu pasobra kada misa ku sekta nan por pensa loke nan ke pero mi ta papia den asuntu di herensia. Den asuntu di penshon. E parte di union civil bo ta bira dice? Exactamente. E repercusion di union civil. Si. Ok. Di trato medico. Di trato medico. Awor si bo no ta permiti e grupo ei, pasobra bo ta prefera di tende di algun pastor multimionario cu ta duna bo cen. Bisa mi si esey no ta un deficit democratico. Con bo ta trata Bo mes hendenan, un grupo di yu di Kòrsou ku bo no ke duna e mesun derechinan, ke men ku ki kara bo ta bai i bai papia manera ta tin un minister aki na papia na EPCO ku tabata na Kòrsou segun mi e EPCO tabata algun na Kòrsou si, korekto si. Bin papia di defisit di den Reino awor bo por tin rason pero shon kuminsá aki promé ku bo bai papia di otronan. Anto esei ta algu ku ta molestiá mi i e ta molestiá den e kaso aki tambe ku awor sí nos por haña un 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 rason bálido segun nan pa bisa ku nos ta pone nos demokrasia on hold un ratu. Pa mi ser parte aki tin dos kos ku basikamente tabata mira un ròl ultimamente. E karta ke ta manera un map pa Kòrsou, e karta ku a bai Tweede Kamer, pero tambe e hecho ku bo no por trese niun kambio mas den e totalidat. Teknikamente tur kos a será, si falta un florin, Ta e ke ke un florin menos lo bo tin ku hasié pasobra bo trese kambio den esei No, tampoko. mi manera di interpretashon awor aki sea bo ta akseptá òf bo ta rechasá lokual a firma. Mester e parti akinan pasobra mi ke bin papia riba e kultura polítiko na Hulanda ku por kambia drástikamente den e próksimo lunanan. Ya kaba nos a mira e promé señal di esei i e lo mi sa e reperkushon pa un areglo mutuo Por ta hopi serio si bin cambio na Hulanda. Nos invitado e Alex Rosaria. Nos ta bek un djis. Keda na altura di tur loke ta pasa ku bo transakshonnan. Ku nos servisio di sms Alert bo ta haña un sms despues di kada transakshon ku bo tarheta di débito, krédito i multicard online, den un negoshi òf na un ATM despues di lanta sèn. Asina bo por keda na altura di bo transakshonnan. Si tin algu robes, bo por mira esei mesora, por ehèmpel den kaso di ladronisia òf skimming. Registrá awor rápidamente i fásilmente online òf na un di nos ofisinanan. Sigui ku Mariano Heyden i su invitado den Perspektiva. Bek den Perspectiva aki na Z86, Alex Rosario ta huntu ku nos. Awendia mi ke duna e pèchi di analista. polítiko, bo ta komentá hopi desaroyo lokal i internashonal. Ta ke bo ta mira? Mi a bisa mi, ah, e ta na Kòrsou? Mi a bisa na kuminsamentu ku ta di bia bo tin ku yama pa chèk si ta ei, pasobra bo ta hopi movibel. Ban un rato nos a mira ku e elekshon na Hulanda trese un kambio enorme den e panorama polítiko hulandes. Bo sa mi ta sinta pensa ku hopi bia nos no tin nan bisa nos ta tene kuenta ku e reperkushonnan ku e kambionan tin klima polítiko pon un ròl importante pa nos. Pasobra mi tin miedu Alex ku e asuntu por ehèmpel di stikstof. Na dado momento lo tapa tur nos kosnan aki banda. Ku otro palabra mandatarionan hulandes lo haña nan obligá pa dediká atenshon na e tantu problemanan interno ku tin na Hulanda ku nan lo bisa e hendenan di Karibe ai laga nan numa hasi loke nan ta haña ta bon i nan tin un peliger masha grandi pasobra lo bo bai haña troba un situashon kaminda ku e kòntròl i supervishon ta bai a kosta di e echo ku e klima polítiko a kambia. I ke men no keda strañá ku nos tende ku Van Huffelen no ta ei mas un di e dianan aki. Ya kaba ku Nobson ta ei. Van Huffelen no ta ei pasobra e kambionan tuma lugar rápidamente su partido ta bai porshon enorme pèrdè elekshon mi ke haya slag grandi den elekshon. Pues e kambionan por tuma lugar. Nos no tin un tipo di ofisina un kos ku ta ta evaluá e kosnan aki no. No, i esei ta di lamentá. So un bureau di strategia politico, un cosa así. Sí, un think tank. Un think tank, ja. Uh, ku por cierto, no wak Hulanda so, wak Merca, ku Trump. Wak Merca, wak Caribe. Uh, en ki CARICOM te besi 50 aña. Ke men tin cosnan interesante y di casualidad mi ta den dos think tank, tur dos americano, pero ku um, liñanan pa ku Caribe. Y si bo wak e poder di ta den un organisashon asin'aki di análisis, di opservashon, di buska informashon, e ta un kos hopi poderoso. Sí, por sierto Mia Mottley ta bai papia na e kongreso grandi di reparashon na Merka komo invitado, pa bo mira. Sí, e ta e estrea, mi ta kere aktualmente, di Karibe. P'e nan ku sa ken ta Mia Mottley ta e prome minister di Barbados. Eksakto. Ke men nos falta esei pa hasi un análisis. Mi sa den kon leu Kas di Kòrsou ta hasié, pero en todo kaso. Kas di Kòrsou? Oy ta ta un remarke sarkástiko. No, m'a kere m'a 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 usa un nòmber robes. No, pero e ta un remarke sarkástiko, ok. Pero por ta e ta hasié, pero e tin, laga nos bisa, e tin e deber di informá e Prome Minister aki na en tin deber por ta di informa nos aki na Kòrsou, ni Pero mi Staten. punto ta ku as we speak tin un reunion importante manda lugar na Hulanda Sí. nos mester ya kaba tin un grupo di eksperto ku ta bisa bo tende ki esaki ta e opshonnan ku tin. Si Eksakto. gobièrnu Rutte kai awe, por ehèmpel, ku moshon di Sí. deskonfiansa òf whatever, i mi ta kere ku nan no bai wanta e preshon di di tantu tampoko, ki ta bai pasa ku un areglo mutuo, ki ta bai pasa ku e relashonnan den Reino, e stikstof, Ta bai a banda Groningen ku su temblornan, toeslagenaffaire, tur e kosnan ta kosnan lokal na Hulanda. Ke me na un dado momento e kosnan ku tin di haber ku Karibe Hulandes no ta bai tin prioridat mas No. pasobra kuantu elekshonnan Boneiru ta boga pa hisa e provishonnan nobo òf hisa e provishonnan na nivel di Hulanda manera primintí na 2010, maske kuantu nos aki nan kesen pa nos ta mas resiliente. No na momento bo ta bira di dos riba agenda, kisas hasta di tres. Di tres, pasobra mi por imagina mi despues di problemanan di Europa, tin problemanan di Union Europeo ku ta bini, tin e problema extende na Europa, pafó di Union Europeo. Ke men e pensamentu ku nos por tin ku mesun kos ku hinter dia nos ta bezig ku Hulanda, ku nan tambe ta bezig ku nos lubida. I bo tin rason, falta análisis akinan, ami no ta e gran eksperto. Antisipá wak trendnan, awor aki ku BBB a gana na Hulanda ku ta e burger boeren beweging, kiko ta e konsekuensianan, kiko nan tin planiá pa hasi naturalmente na Hulanda, anke m'a komprondé ku mayoria si bo wak i esei m'a tira un bista den bo wak nan programa di pa bai kampaña ta e asuntu aki interno di Hulanda. Ta e kos ku ta dominá. Mi ta kòrda ku mi a mira Otro tema ningun nan oh, otro eso di Gro- di tema. Groningen. Groningen sí, pero mi no a mira tema di relashonnan ku Karibe. Ta, ta, ta. Pero e, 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 e kos ta un otro punto tambe, Alex, ku hopi hende realisá, ku mi ke sa ku Rutte mes tin gana di baha pa wak kon nan ta bai deal ku e stikstof ei. Pasobra Rutte nan a sugerí tòg pa bende boerderij, pa Sí. mata baka, Sí. deshasí di nan pa baha e e e e e e e emishon di stikstof. Pero awor si mi baha, bai mata e bakanan abo, bai sera e boerderijnan abo, pasobra bo tin ku kumpli ku kompromisonan, normanan internashonal. Si no bo ta keda aislá tòg. Ta mes un problema ku nos tin ku e polushon akinan di isla. Nos tin un polushon enorme. Pero nos ke sa ku ta lokal so e ta, pero e tin su reperkushonnan internashonal tambe. Kyoto, Rio, ki mas ta tin? E ultimo ta tin Tokio, mi ta kere. E tur e e E ta tin Fransha. e konferenshanan Paris, internashonal si di mi ke di men. di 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 baha emishon Sí. mundial pa pa nos por sigui sobrevivi. Ta nifiká pues ku hopi di e kos ei tin su reperkushon pa nos, pero nos ta, manera bo ta bisa, nos ta estimá ki ta siman santu, bai banda abou, bai banda ariba, kore rònt, etsetera, etsetera, Ku sinti ta ku tin bon tambe, tin spada pero di nos Damocles. mester di hendenan ku ta dediká atenshon na e parti di polítika hulandes. Mi lo mi puntra mi mes kuantu bia e un òf mas minister a invitá e representante di Hulanda bini òf bai einan bai dal un kòfi i skucha su lokual e tin di bisa, su interpretashon di lokual ta pasa na Hulanda. Pero bo sa e kos ku mi ta sinti ta manera nos ta den un limbo, Alex. Pasobra nos tin e situashon interno, nos tin un karta, nos tin un map di Van Heuvelen, nos ta en euforia, nos ta bebe champaña kisas, selebrá. Pero na e banda tin kosnan ku nos no tin, laga bisa, kòntròl riba dje, pero ku nos ta antisipá sufisientemente tampoko. Anto e ora bo ta keda manera den un pressure cooker. Pasobra un gobièrnu di BBB por bisa fásilmente ku e no ta mará na e areglo mutuo. No, e por. Aki hopi bia na Na Hulanda Hulanda tin nan ta kontinuidat. sigui, si. Pero a bisa tende ki e sèn ku bo ta bai usa pa Karibe Hulandes ei no, e miliardonan ei, laga ban us'é pa burunan na Hulanda. Si, por. E por por bin cierto cambionan naturalmente politico di prioridad cu eseynan, pero t'esey aparentemente ta locual nos gusta haci, nos no ta anticipa, pero locual nos ta haci ta ora e problema ta den nos cochi anto e ora ey nos nos ya tin mannan na cabey, mannan den den cabes mi ke men. Man na cabes si. Man na cabes. Anto tin hopi di e tipo di kosnan aki ta pasando. Laga mi duna un ehèmpel. Tin un aliansa stratégiko ku Sürnam, Guyana ku Trinidad i Tobago a kaba di sera den e aspekto di energia. Nan ta yam'é Southern Caribbean Alliance. Unda nos sa tin un hende Por ku cierto a ku wak e kos ei. Venezuela protesta atrobe versus di Essequibo. Exactamente. Awe tin un seshon si Mañan. Ata mañan ta un seshon. Seis. Riba Mañan Korte Internashonal di Hustisia tin algu di bisa riba esei. P'e oyente komprende tin un parti di Guyana ku Venezuela ta reklama pa hopi aña na e frontera. E yama Essequibo i ta parse ku tin hopi hopi potenshal di mineral pero inkluyendo petroli. Ke men tin sierto kosnan ta pasa, awor aki m'a kue dos aspekto ku ta mas serka di nos, pero tin aspektonan pafó di nos region ku tambe ta sumamente importante, pero parse ku nos ta kere ku somehow nos ta isolá i ku nos por sigui dal bai ku nos kosnan lokal, anto nada no ta pasa tòg. Na mi sera e parti aki di e e e e areglo mutuo, Alex, ku e pregunta aki, Kiko awor segun bo, kiko ta e mihó aktitut pa pa tuma? Bon, tur lamento, maske ta me inkluso mi lamento di e parti institushonal, awor aki nos mester parker i nos mester ban wak kon nos ta saka lo máximo for di locual tin. E lo rekerí segun bo, i ta bai un poko leu den esei di kisas pensa ku un diálogo nashonal, un kumbre nashonal, tur nanishi den mes direkshon lo yuda na lugá di laga laga orguyo prevalesé? Pasobra, mi a tende señora Van Heuvel bisa finalmente ta bai pa e de bewoners van de eilanden. No ta bai pa polítiko, no ta bai pa parlamentario, no ta bai pa dirigentenan di sektor, etcetera. Ta bai pa e siudadano. Exacto. Awor, un oportunidat atrobe, tur nan nishi den mes direkshon, esei lo ta un bon momento pa. Esei lo ta un bon momento, un momento pa un ba papia di diálogo nashonal. E ta un oportunidat. Por sierto, nos diálogonan tripartit tin un tres aña asina ki no tin ningun moveshon den dje, pero un diskurso nashonal lo ta bon, un diálogo nashonal pa purba na pone tur nanishi den mesun direkshon, pasobra ya kaba mi a mira riba medionan sosial ku tin yamadanan pa protesta. Di loke a pasa na Hulanda. Pa bin, pa I bo bin ta spera di e protesta. gruponan ku a a a bo ta spera di e gruponan pasobra nan ta aliado di gobierno. Sí. Pasobra e e e protagonistanan tabata side ku e gobierno aktual i awor nan ta mal kontento ku no a informá entre otro parlamento i ku ta mara Kòrsou por sierto na kuater aña sin ku pueblo haña chèns pa ekspresá su mes. Eksakto. I Ta di bay, ta di wak e ora ey, Nan tin un pasobra accion di firma, no? tin un accion di firma, pero tin mas grupo cu ta acciona of cu ta cu ke tuma accion. Y nos mester wak bon y manera bo a bisa un dialogo nacional, un discurso nacional di nos politiconan, pasobra awor aki ta momento pa nos decision makersnan lanta y tuma nan responsabilidad. Bosan a firma, ok, bosan ke celebra cu a bari kico fo'i mesa cu cos masha bunita, pero awor aki kico? Kiko ta bay haci? Con nos ta haña e lidernan bini huntu? Paso e landenpakket, Mariano, e landenpakket ta un cos no facil. E ta papia di reformanan den nos mercado di labor. E ta papia di reformanan den nos companianan estatal. E ta papia di Reformanan fiscal. subi Problemanan fiskal, subi penshon di seis sinku pa seis seis den dos aña, segun mi. E duurte toeslag, tur e kos ei. Mishi ku esei. Ke men awor aki. Salubridat públiko. Enseñansa tambe ta parti di e landenpakket. Ke men na e momentonan aki nos mester hende ku por lanta para, hende kapasitá. I esei nos falta tambe. Nos mira un prome minister, obviamente e kos aki ta sobrepasá su forsa, pero mester tin hende pa hasié òf mester tin hende pa hasié p'e. E ta importante den e fase aki aparte di dialogo nacional pa tin tambe un proceso di informacion. Hende mester sa ta kico ta, bo a menciona algun capitulo awor y dilanti pa cu hopi hende no sa dilanti. No. Por ehempel nan no sa cu Hulanda ta bes un analisis di tur compania di di gobierno. Loke el a haci na Aruba caba y el a avansa hopi. Caminda un dado momento ta bisa wak mi ta analisa e situacion di tal forma. E coho tabata e idea tin ta tin e idea ei. Caminda cu hasta e ta cumpra e companianan di utilidad di bo, anto na bo cen como un tipo di borg pa e hecho cu e companianan tin cierto balor, anto e cen ke ta na bo ta pa bo desaroyo, anto ora bo produci bo desaroyo, ora bo desaroyo produci, bo ta cumpra nan bek. Ke men ta tur ta kosnan ku hende mester sa ta kiko basikamente kos Hende ta kome mester bebe. sa i si abo komo un hende ku ta kana pariba pabou ku kuenti traduktor ku tolk keseinan kuminsá na tradusí sierto di e dokumentonan aki na papiamentu. Ya e ta bira mas aksesibel tambe na hende. Na Sint Maarten dokumentonan ta na ingles. Nan a tradusié òf laga tradusié. Pasobra e manera ku kos ta awor aki, si bo ke laga e landenpakket ei i bo no plam'é chikí chikí, splik'é na plaka chikitu, pueblo, bo no yuda pueblo mashá den e trayekto di informashon. Bo sabi ke piki un parti di e karta di señor Van Huffelen ku maya masha remarkabel, mi sa kuantu hende a kai riba dje, ku e ta menshoná e hervorming van de online online kans spelen. Awor pon sekretario di estado Alex menshoná e kos espesífikamente un karta pa Tweede Kamer, ta nifiká e kos aki tin nan dwars pa hopi tempu, no sa sa esei, pero ora ku e ta ekspres'é públikamente tambe, e sektor ei ta un kos ku ta tin Hulanda hopi hopi mi ke men di kunsumí. E manera ku Kòrsou ta laga usa su mes komo hub pa weganan mundial di gamblementu riba internet, ku ta un potensial ekonómiko grandi, pero ku tin riesgo huntu kuné. Esei ta e punto, pa E tin labamentu di plak riesgo ku ku pa tur e kos. Reino tambe. Pa nòmber di Reino tambe e bo tin sierto riesgo ku si bo laga un pais manera na Kòrsou ta handle den mensenhandel, ta handle den labamentu di plaka ku tur e kosnan e por tin konsekuensia pa henter Reino. I I komo natural. abo ta interpretá e hecho ku e ta menshoná esei spesífikamente i bo a traha den e mundu ei di tratadonan etcetera, dikon el a menshoná nèt e punto ei? Pasobra e punto ei e ta hasi doló. E ta hasi un doló partikular serka gobièrnu òf den polítika hulandes. Amo a interpreté komo si fuera nan a sigui e manera ku e minister a bai London riba su mes bai propagá e kos, yu hende ta tasá, el a parti su mes karchi bisa nan si bosnan ke sierto lisensianan bosnan atendé ku nos direktamente. Mi ta kere un poko nan tin mas informashon tambe, mi sa ku informashon nan tin, mi no bai bis'é den aire, mi sa ku nan tin informashon ku e mundu e ta un mundu tambe ku ta korumpí rònt mundu, no na Kòrsou so. Kisas e ta menshoné pasobra e tin e tin mas informashon ku ta kere ku nos ta kere ku nos ku e sa. Mi ta sigur ku e tin informashon, mas informashon. Ku ora bon Hulanda manera otro paisnan nan tin nan servisionan di inteligensia, nan tin nan hendenan ku ta duna nan informashon. Anto esei no ta malu, pasobra tin bia nos a bisa ya y e makamba ta kana rònt aki nan ta saka kos for di Kòrsou duna. No, tur pais tin derechi di base keda den kuadro legal pa haña informashon. Pero e mundu aki ta shady. E mundu E man a reklamá poko dia wak ta nos pèrmitnan ta di pueblo, e pèrmit ku e sinku hendenan master license nan ei tin ta di nos. Nos mester sa ta ken nan ta, fe unda nan ta bin, pasobra no por ta asina ku mundo ta bringa, por ehèmpel, magnatenan ruso, anto nan tin lisensia di online gambling si ka nos na Kòrsou. Mi ta kere e kos ei ta un ròl un poko, rumanonan ku tur e gruponan ei, shadynan ei, ku ta den mafia etcetera, ku ta nan ta deal en real den e kos aki. Sí, i tin mas kos, no? Mi ke men, por ehèmpel, barkunan ku ta registrá aki, nos por bisa ta kinan nan ta registrá, by the way nan ta paga kasi nada, pero nan ta bia bou di e bandera hulandes, e tin konsekuensia, si e barkunan aki aworó, pasobra nan ta bia, nan no ta bou di bandera di Kòrsou, pero nan ta registrá na Kòrsou. Anto si e barkunan aki ta enbolbí den kosnan ilegal i kòrda bon, tráfiko marítimo ta konosí tambe pa kosnan shady. Ta nòmber di Reino Eori ta keda dañá, naturalmente di Kòrsou. Ke men e hendenan aki ku nan rason mi ta kere ku nan ta wak e kosnan aki èkstra di un manera èkstra kouteloso. Mi sa si bo tuma nota di un publikashon ku ta tin tokante barko ku a trese petrolio na Kòrsou aki seishen mil. Ku e kos ei awor ke bai internashonal. Seishen mil, tur kaminda awor ke un kompania na Panama a trese e kos aki nan ñu e sa kon e PDVSA tabata den su ròl tambe den e kos ei ku e propio minister di petrolio ta kai awor aki pa korupshon huntu ku masha hopi ehekutivo. Keme nos nomber ta menshoná den henter un transakshon ku ta dudoso. Lego mai ku kua barka el a bin pasobra riba esei tambe ta den diskushon si e tabata registrá na Togo ainda òf ta aki ta registrá. Pero e seishen mil baril di petroleo ta seka nos i awor ki nan unda ki hasi kuné? Unda e ta bai? Di ken e ta? E kompania na Panama ei ku nan ta menshoná ku ta den aktividatnan shady. Nos ta bai aseptá esei ku e kos nos nòmber ta bai na sawaka internashonalmente? Te kosnan básikamente nos no ta tene mashá di nan. I e mundu ei ta un mundu realmente ku mi ta suponé ku Van Heuvel lo ta hopi preokupá p'e. Sí, sigur. El a menshoná online gambling, pero mi ta kere pa mesun sèn le por a menshoná un gran kantidat di otro aktividat. Sí, i nos mester wak, no ta zomaar a kue pone ei den sin Van Huffelen sa òf Van Huffelen a gewoon skibié. E karta ei ta skibí pa hendenan di Binnenlandse Zaken ku ta bon na altura di lokual ta hunga den e paisnan karibense hulandes. E pa e oyente e ta bisa ku e koperashon riba diferente tereno ta struf. I e ta menshoná komo ehèmpel e reformanan den e sektor di online gambling, waarover steeds minder informatie wordt gedeeld. Un poko mi ta kere ta un eròl einan ku ta pensa ku e ta kos outónomo di Kòrsou, pero e realidat ta ku si e ta outónomo di Kòrsou mes, nos mester sa komo komunidat si, pasobra ta di nos e ta, i nos mester sa ken ta e hendenan ku ta envolví den e aktividat di online gambling. I mi ta kere ku e tin oportunidat amplio. I un atvertensia ku bo ta, ku nos ta lansa semper, kòrda ku e kos aki ta kosnan di plaka. Hende ta kai pa e tipo di tentashonnan aki. Nos a mir'é Alex den pasado kaba tuma lugá na diferente okashon. I mi kier a laga bo bai sin puntra bo algu tokante di Donald Trump. He's back. The show go must go on. Ami a kana mi ku mi pèch ayera Make Lying Wrong Again. E maga pèch ei. Nan un hende regalá mi Make Lying Wrong Again. Masha poko hende a komprondé pasobra hende ta sigui e polítika di serka. Komo ta mira e desaroyo? Trump ta bai gana elekshon 2025 ei? No. Kòrda bon, e por gana denter di, e por bira e kandidato di republikanonan. Por sierto, e elekshon ta na 2024, na fin di otro aña ta. Sí. E presidente nobo lo sinti ora na 2025, no? 25, sí. I bo ta mira kaba ku e kandidatonan ku Trump a sostené, kandidatonan republikano ku a sostené na nivel di estado, nivel lokal, kasi tur a pèrdè. Ayera un di a pèrdè trobe un di estadonan ei. Ayera anochi. Ke men mi no ta mira Trump ta bai gana, lokual a pasa ayera tambe, esaki ku el a keda indicted pa krimennan, anke no krimennan dje grandi ei, e por haña un pa kuater aña òf e por haña vrijspraak òf kosnan, komo ta bisa? Kondishonal, alternativo. Pero mayoria eksperto ta bisa esaki ta e promé jab. Ke men un jab. Tin mas investigashon ta tumando lugar. Sí, anto e knockout por bini despues ora ta papia di lokual el a hasi na Georgia. Pidi basikamente wak, mi no haña tantu voto, buska un manera pa bo haña e votonan. Sí. 10.000 voto ta falta. Eksakto. Anto bo tin naturalmente e insurekshon ku a tuma lugá seis di yanüari. Ki men ami ta mira na kuminsá ku esaki, despues por ta ta bini henter asuntu di dokumento ku tambe por ta suave, anto esnan eslanan mas pisá lo bini. Ayera e dia potret ku nan a saka osnan no a permití prensa pa den sala, e potret a mustra ku e ta manera morto spantá. Sí. E tabata e. E Trump di normal. I ami ta kere. Batí, no? E tin ku batí. Batí. E komedia ei di ku na ora di elekshon fin mi, etcetera, ku tur persekushon polítiko, etcetera, ta realmente un un komedia polítiko. E ke men Eligio Melfor defunto a sea mucho mas mihó. Eligio Melfor di felis memoria. Pero di tur manera pues e sapateá un poko na e momentonan aki. Zielig eigenlijk, no? Patétiko, no? Wak, bo ta mira e diferensia ta otro bo para dilanti un mikrofon, 90% djendenan bo dilanti ta republikanonan ku ta gusta bo. Kompará ku awor bo ta sintá den un banki dilanti di algun funshonario. Mi ta mi no sa si na e momentonan ei ku nan a saka e potrèt ku e hues tabata sintá, pero mi a komprendé un hues por sierto di origen kolombiano, lokual nan ta gusta naturalmente. I demokrat. I demokrat, si, ke men no ta un hòmber blanku, kabei blònd. Kabei las. No, las, la, las a tin kolombiano kabei las, si. Pero bo ta mira ku e tabata batí. Esaki ta un otro sirkunstansia. Sintá dilanti di un hues kaminda e mester sa ku e ta esun ku mester keda trankil, ketu, anto skucha hues. So ta hues ta esun ku ta pone òrdu den su sala di korte. Nan no a saka su kara kriminal manera nan sa hasi ku hopi otro hende. E bo ta haña ku el a haña un trato privilegiá tòg den sierto sentido. E no a bai ku bui tampoko manera tur otro kriminal òf sospechoso kriminal. Bon, mi ta kere nan tin e flexibilidad pa no hacié. Mi miedo lo tabata. Bo ta bin ke idea bisa si hende ta bai hui ki tipo di kos nei. Pero mi ke mester otro hende hasi kos ei, nan lo a saka su potret. Nan lo a saka su potret. Naturalmente nos sa tambe ku si a saka su potret e lo a usa esei tambe pa t-shirt, pa promoshon ku por trese rabia serka hende. Ke men mi ta suponé ku e hendenan a pensa bon riba tur konsekuensia di kada paso ku nan tuma. Ayera nochi laat mi a un tweet di e yu homber Trump, Eric Trump e yama no? Tin Eric anto tin Donald Junior. E Eric a tweet ku e famoso Stormy Daniels mester paga bek e parti di e suma ku el a haya di Donald Trump. El a konsider'é komo un viktoria i bisa ku bo ta mira historia ta bin den nos direkshon tòg. So nan a paga e 150 mil dòler tòg. Pa e keda ketu. 130 mil, m'a komprendé. 130 mil dòler. Si. Mi komprendé un parti mester bin bèk p'e. Wak, segun mi esei mester bin bèk pasobra el a kibra ku e palabrashon di non-disclosure. Ok? Pero esei ta totalmente Esei ta kita nada for di e akto. E akto pa pag'é esei tabata esun ku a kibra ku vários regla di estado di New York. E akto pa e keda ketu den e proseso elektoral. I gaña tambe Pasobra e no a bisa, M'a pag'é, anto kla. No, a pag'é, anto despues a buska moda di Kamuflá e paga. Kamuflá, gaña, kambia sifranan den buki ku yen kos. Esei ta su problema. I ta 34 akusashon ta tin kontra dje. 34. Esei ta esun ku mas a Sí. resaltá. Ta tin otro prostituta mas. Un modelo di Playboy, mi a comprende? Sí. A tin do- McDougal. Sí. McDougal. McDougal. I ta tin un doorman tambe ku nan a paga pa keda Sí. ketu. Esei ta Ah. un hende ku ta para na porta. Ku ah, sa ken ta 30 mil drenta dòler la sali. haya. Ah, ok. Sí. Ya, la haya un bon boká for di e totalidat pa el a keda ketu pa bisa ken a drenta sali. I no so haya e kosnan ku Putin a graba na Moskou. Um, no, e, Esei e tambe nan ta bisa, fiesta. e Sí, sí. fiesta ku, ku tur e shownan ku ta tin i nan ku Putin ta tine, nan ta bisa eh, duru tene. Sí. Pa ta bisa e ta pro Putin hopi tempu pasobra Aha. Putin tin material di Sí. chantahe eh, kontra dje. Mi kier agradeci bo tempu. Uh, bo Masha ta keda danki. awor aki nan uh, na Kòrsou por lo pronto? Um, un kuater siman mas, uh, promé ku mi uh, Bai bo bia. próksimo proyekto. Sí. Exacto. E por cierto mi kier felicita bo por e potretnan cu bo ta saca for diferente areanan. Hoy bia nos no sa con mundo ta No. realmente. No. Porque ta un privilegio pa bo bay te leu aya na na mi bisa na na Asia Sí. pa bo mira con hendenan ta biba. Sí. So hoy bia nos no tin nocion di No. e cos di di No. con hende ta biba na mundo. Den E ta ki keda circunstancia. fascinante hende I hendenan di otro pensamentu, no? Otro kultura, otro kustumber. Tur kos bon, danki pa pasa awe. Danki Mariano. Alex Rosario tabata huntu ku nos. Diski rato nos tin 90 minüt aki na 86. Mañan mi ke haña un kontesta riba e pregunta si Hesus realmente Mi ke duda ke el a eksistí, pero ta kon el ta en realidat? Pasobra nos ta mira hopi plachi di Hesus na krusifiká, etsetera, un Hesus blònt, koló kla, etsetera, pero aparentemente tin estudionan ku ta indiká ku nan a bisa e genétika ta mustra ku Hesus tabata skur. Di Armenia nan ta bisa ke tabata ta. Pues, nan papia un poko riba e dianan di reflekshon aki, Biernes Santu i dianan di Pasku, ki Pasku ta nifiká òf mester nifiká pa nos. Esei ta maña mainta riba djaweps santu. Disi rato nos tin 90 mainta aki na 86. Perspectiva tabata un.